Гуьржийчоьнан хиллачу президентан Саакашвили Михаилан хӀусамнана Берлинехь цхьаьнакхета дагахь хилла, нохчийн тӀемалойн хьалханча хиллачу Гуьржийчоьнан махкахочуьнца Хангашвили Зелимхица 2029-чу шарахь товбеца беттан 23-чохь иза вийначу дийнахь. Оцунах лаьцна хаам бина Берлинан зуламан девнаш къасторан урхаллин талламан комитетан куьйгалхочо Хангашвили верца оьзначу кхелан кхаарин дийнахь хиллачу рогӀерчу кхеташонехь. Шен оцу Ӏалашонах лаьцна талламхошка телефон йогӀуш дийцина ша Рулоффс Сандрас. Deutsche Welle зорбан гӀирсо бинчу хаамца тоьшаллаш дан Германи яа ца лиъна цунна. Рулоффс иштта реза ца хилла талламхоша ша динчу къамелан чулацам бовзийта. Хууш дац иштта, хӀун Ӏалашо хилла оцу цхьаьнакхетаран. Цул сов талламан векалша кхелехь тӀечӀагӀдина 2012-чу шарахь Оьрсийчоьнан федералан кхерамзаллин сервисо Германин федералан зуламан девнаш къасторан урхалле деллачу 29 стеган цӀе тӀехь йолчу тептарна тӀехь Хангашвили фамили хилла хилар. Берлинерчу талламхочо билгалдаккхарца, Хангашвили ша цхьаъ вац оцу нахана юкъера шен Ӏожаллах ца велларг. Санкт-Петербурган вице-губернатор Елин Евгенис дӀахьедар дина, полици ницкъ баран орган ю, цундела цунна агӀор ницкъ бар цуьнан декхар а ду аьлла. Иштта комментари йина цо Невский проспектехь коммод барехь садоӀуш хиллачу нахана полицин белхахоша еттар кхетош. Елинан дешнаш далийна Петербургерчу «Фанатка» зорбан гӀирсо. Кхаарин буса талламан комитетан, полицин, Росгвардин, Роспотребнадзоран белхахошца цхьаьна а кхетта рейд йина хилла коронавирусан билламаш кхочушбарехула бараш, ресторанаш толлуш. Официалан болчу хаамца низам дохийна меттиг гучуяьлла хилла царна кхаа меттехь, шайна юкъахь коммод бар йолуш. Оцу чохь хиллачу наха хаам бина социал машанашкахь рейд дӀахьош полицехоша массарна а йиттина, цхьа а стаг ца къеставеш аьлла. Цул тӀаьхьа масех сахьт даьлча талламан комитето хаам бина, рейдан жамӀашкахула бехктакхаман гӀуллакхаш долийна шаьш, бараш, ресторанашка баьхкинчу нехан хьаштанаш кхочуш ца ярна аьлла. Кхин мила, хӀун билгал дуьйцуш дац. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн федералан мах баран комиссино 46 штатерчу прокурорша лехам а айина, Фейсбукна дуьхьал иза бехке а еш, конкуренташ охьатаӀорна, монополи дуьхьал низам тохорна. Регуляторша бинчу хаамехь дуьйцуш ду, Фейсбук бакъо йоцуш шен монополи латтош ю социал машанашкахь, кхиаме хилла конкуренташ а оьцуш. Федералан мах барехула комиссино дехар дина кхеле Фейсбукна тӀедожадахьара аьлла, Инстаграм, WhatsApp йохкар тӀейогӀучу хенахь оцу кепара мах беш шайгара пурба дехийтахьара аьлла. Фейсбукан векалша дӀахьедина, кхиаме болх беш йолчу бизнесан таӀзар деш ду аьлла. Масийтта шо хьалха оцу федералан комиссино Инстаграм, WhatsApp эца шайна бакъо елла хилар дага а доуьйтуш. Фейсбук ша бакъ хилар гайта дагахь ю кхелехь.